Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingga tu tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 19 tarík Ogost 2026, buidbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boináin beggúnor muúntu aijjar Ruáingga koumi hokkán zoruri hóbor. Foóila óilde Mongdur elakat hás gorí bordaror atarafar mazé e zalem nazi Mog bagiye ehón bicí bicí hórkot ókkol gorér. Aijja hoddin lóti óiye dé elekar lokal report mutabek Mog bagir hórkot lorasora bicí bari giyé goi, hás gorí bordar elakat ar Mongdur townor atarafar mazé. Ar báhana diyé dé goto hoddin age Mongdur townot ar townor atarafar mazé Ruáinggar inkilabi bondukor dhái ókkole nuwa goríyaré hórkot goríbolla kucíc ókkol gorér, iínoré rukíbolla bóliyaré e nazi Mog bagiye óiya noiya hotá hoói bodda bodda pabonti ókkol diyé. Éçe bútore hás gorí goto hailla foijjonto elakar mazé e nazi Mog bagiye elan gorédde, ehón ítara kúfiya torware hóbor fadde bóle Ruáinggar bondukor dhái ókkole ankarib zaga zaga hórkot goríbou, yíanolla elakat aman cantire hóraf goríbolla saádde híinoré rukíbolla zaga zaga fára diya forér, ar yíanolla ar jozbati hángama ókkol goríbou dé híinoré rukíbolla bóliyaré elekar hefazot ar sikiuritire barái diya forér hén hoói manúic ókkolóre hoódde asé. Aró sirif dinor mazé noó, raitte yó, raitte dine ekkattá gorí ehón elekare hefazot goríbolla bóliyaré beggúnottú kucíc gorá foribóu hén hoói Mog bagir torfóttu elan gorér. Aró Mog bagiye rasta rasta, eleka eleka ar bordarot endilla diuti ókkol der. Ar ehón foijjonto elekar report mutabek yar age Mog bagi hom dahá gil. Aijja hoddin lóti óiye dé nuwa gorí arekbar hás gorí Mongdur uttoror hissát bordar elakar mazé 6 lombor Nemrer elaka ókkolot kessú Ruáingga ókkol asé dé híinor atarafar mazé bicí dahá zar. Aró manúic ókkole ehón sinta gorédde Mog bagir hotábattára, ítarar lorasora hórkot iín dekíyaré óit fare Mog bagittú muúntu dhoóñr ekkán plan asé, yíanoré óiya noiya báhana diyaré hás gorí Ruáinggar fidhor uore tulí diyaré dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoóiyaré halotoré gorom goríbolla, hóraf goríbolla saádde héndilla óit fare hén hoói elakar maincé buzér. Aró goto 9 taríkor lótiyaré elan gorí zaga zaga karfí lagai diyé. Yar bade yó ehón Ruáinggar bondukor dhái ókkol hórkot goríbou dé yíanor hóbor loiyaré e zin bordaror mazé 24 góndattu 24 gónda e Mog bagir diuti ókkol barái diyé zin hás gorí Mongdu Bustengor mazé aró ordar diyé dé osinno manúic ókkol zodi aré farar mazé elakar mazé gólodde óile ítarar uore nozor rakíbolla. Ar nazi Mog bagiye aró hoódde elakar farar aman hefazotolla bóliyaré Mog bagittú iín gorá foredde hén hoiyó farar maincóre hoói der. Ehón foijjonto ki moksód loiyaré e nazi Mog bagiye e hórkot iín gorér hén hoói manúic ókkol becá bicí dhórot hóufot asé dé yíano elakar lokal report zana giyé. Yián tó ducmonor plan hámica gorí aiyédde héndilla, ar ducmone iín goríbolla, iín hoibólla mouka hono gorí de hámica. Yián óiye dé zubanor zoriya hámica nuksan ó de. E Ruáingga koumor háisiyotor bútore endilla hodún háisiyot asé dé, nogoríbou dé híyan hoó bicí, ar óiya noiya hodún monmani nizor diloré sokún goríbolla, ar zonor diloré thánda goríbolla, endilla hodún samajor mazé gopsop mare, ezzone ar zonoré hoó de, aiyédde haftat, aiyédde macot, aiyédde bosór endilla óibo bóliya. Ehón endilla endilla hodún hotá maincóttu fúna zara, hén hoói ekzone duizonoré hoiyé, duizone fañszonoré hoiyé, fañszone 50 zonoré hoiyé, óiti óiti ehónor douror mazé sekenor bútore duniyai agagura hóbor yían foóñsai dibolla bóliyaré e sócal midiyar zoriya hóbor yían duniyai agagura foóñsai de. Yíanor honó atapata nái, gujjaiyó nái, agaiyó nái. Sirif montobbo goríyaré boiccé de híyanor mazé thaimman guzara óibolla, uite ekkán, ite ekkán, híte ekkán hoti hoti híyantu ekkán bodda breaking news headline boni zagói. Híyan arekbar koumor samajor mazé hás gorí sócal midiyat zeéñtte aiyé héeñtte ziín WhatsApp university group ókkol asé, éçe yó foóñsa gái. Héçe foóñsibar fúañti fúañti sócal midiyat ó foóñse goi. Hétunor ducmone híanoré loiyaré plan ókkol bana, toiyari ókkol goré. Yían ók noók Mogor ducmonolla bodda ekkán mouka ói zagói, mouka hían loiyaré Ruáingga ókkolóre zulúm goríbolla. Ducmonoré mouka ódode nize Ruáingga ókkolé banai dide. Hétolla hoiyé dé, ze ciccán tuáñr ektiyarot nái, tuáñr tokdirot nái, yíanolla mehénnot gorón. Duniyair mazé híattú aró bodda bekufi nái. Edda hottú mehénnot bekar, ar edda hottú mehénnotor zoriya hásil noóile duniyair mazé maincóttu hondilla duk perecani óde, e sókun yíano bekar. Hétolla hásil noóibo dé mehénnotor zoriya bicí bodda bodda nuksan ókkol óde éçe dilor cánti, sókun iíno zagói. Wokto, kurbani, don doulot beggúlun borbad ói zagói. Aró híinottú mouka loiyaré ducmon ókkolé bodda toiyari gorí fare. Hétolla zinda koumor bodda ekkán dolil asé dé, tuáñr foida óiye dé woton zominor mazé tuñí aró tuáñr doulotoré baráibolla ekkán zomin kinnó dé óile udárdar gorí hom az hom 2 bosór uáicca táiba dé, 2 bosór baade baki fura zindigi boói táiyaré hái faribá. Zodi tuáñr wotonot, tuáñr théngor tolottú tuáñr zomin ekkán bisi félaiyó, bisiyaré 2 bosór foijjonto fet bóri cántir sañte hái faribá dé, mogor zindigi bór uáicca búka táa foribó. Yíaiyó onorá añára Ruáingga koumor hálot héndilla ógiyé goi. Zeéñtte nizor wotonot zominor mazé accílam, héeñtte kodor nuaccíl dé, hom az hom zulúm, perecani, duk bordac goríyaré 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór, 10 bosór zodi bordac goittám, aijja zindigi bosóror duk, perecani, ocánti iín fúrai zaitó goi. Ar zeéñtte bordac nógorí, ek sát, ek mac, ek bosór duk, perecani, ocánti, zulúm, e hoddinna zulúm híanottú basibólla zindigi bóror zomin, woton eri di félaiyé. Ehón dec duniyair mazé 24 gónta dukkót, perecanit, búka piyasa zindigi fúrai zargói. Hétolla duniyair mazé maincóttu bicí bodda tokolif óde ótunot, zetukkúnot dukkót foriyaré zodi góror saman zomin besa foredde óile, kinoya zodi nizor apna háasor bútottu niyoli aiccé dé óile, híin kinibólla dikí baade ze tokolif dorottán nizor dilor bútore ehsas ó, duniyair mazé híattú ar tokolif honikké di nofaré. Ehóno Ruáingga koumor somajor mazé fottí ekkán paáthor mazé héndilla tuñí mojburot foriyaré honó ciz goródde óile, foila cúrur mazé nizor koume, nizor zate, nizor egana gucthí báiyainde yíanottú faida tuliyaré tuáñre estemal goríbou. Aijja sirif ekkánor mazé noó, fottí ekkán maamalat, maacarat, siyasi, polisi ar koumi, inkilabi, zetorilla uggúa somajor mazé solodde hálot asé fottí ekkánot. Hétolla hoiyé dé, manúic uggúa ek zagattú ar ek zagat sófor goittí, rasta zodi notáke, sáf noó, étunor mazé rahabaror rasta dahái doiyar zorurot dé. Ehón Ruáingga koumottú zorurot óiye dé sóalor juab doiyar noó, ektelaf tonkid goróiyar noó, sirif uggúa uggúa sóiyi rasta dahái dibar politikal lidaror zorurot óiye dé. Ehón Ruáingga koumottú beggúlun asé, kaid, lidar, raza, ektivist, mogor uggúa politikal lidar nái. Politikal lidar ubáre hoó zibáye rasta nize bana de, hotá nize toiyar goríyaré hoó de, nizor kucíc nize goré de, ar beggúnottór yekin borusa Allah baade nize nizororé goré de. Mogor ektivist, lidar, kaid iín óiye de ar uggúa oganaizecon partir matahate, híbaye ze tikottán dile ziyót zai fare híyót zai fare de, ar tikotor fúañti eén ekkán pebar de ziyán leikká híyan hoi faribó de, híyar baade hoi nofaré. Hétolla hás gorí ehón Ruáingga koumor somajor mazé 99% foijjonto koumor hálot héndilla, honikké hókmuttari fridom nái, ziyánor zoriya din bodin koumor tabahi rasta mumikká aró lamba ói zargói, aró dukkót fori zargói. Sirif wojá óiye de ar zonor gulame honóttot hók sówal gorí nofaré, hók ham gorí nofaré. Ziyán Ruáingga koumor bodda komzuri. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.